Señor director, estimados docentes, tengan ustedes muy buenas tardes. Mi nombre es Sharon Asque. Quiero dedicar una hermosa poesía para todas las maestras que son mamás en el Secalabe, también para todas las madres secalabinas y pocartaminas, en especial para mi madrecita linda, Delfina Gonzalo Vicente. Mi poema titula Mi superhéroe. Esta es una pequeña historia de mi más grande superhéroe. Dicen que casi me muero al nacer, pero tú me salvaste. Volteada estaba y tu corazón supo que algo andaba mal, que tu cría gritaba sin sonido, pero en tu espíritu me escuchaste. Desde feto luché porque tú valías la pena, como amiga, como madre, como mentora y como reina. No me podía perder sin haber sido educada por ti, mamá. Jefa, mamita, hermosa, Pecas, viejita, doña Celia, chula, ¿cuántos nombres y apodos te he dicho, ángel mío? Pero ninguno llena lo que vales y lo que significas para mí. Llamarte madre te queda corto, decirte amiga te queda pequeño, decirte hermosa no alcanza y decirte Celia no me cuadra. Es que mirarte, mamá, no es más que mirar un ángel. Quiero darte las gracias, aunque sé que me responderás. Sharon, esa es mi responsabilidad como madre. Te traje al mundo para amarte y cuidarte, no para que me des las gracias. Pues yo digo que estás equivocada, mamá, y aquí la prueba. ¿Cómo no darte las gracias si me llevaste por 9 meses en tu vientre? Pusiste tus ojos en blanco y pujaste mi cuerpo de 3 kilos 200. Y no te muevas, mamá, porque te voy a decir más y más, porque te debo tanto y porque hoy una vez más te doy las gracias. Me leíste 200 veces mi cuento favorito. Me hiciste desayunar más de 7000 veces. Me tendiste en la cama durante todas las mañanas en mi juventud. Me enseñaste a amarrarme los zapatos y a limpiarme los mocos. Me enseñaste a hincarme y usar mis rodillas como granadas. Me enseñaste con puños cerrados se usa fuertemente para sostener y no para golpear. Me enseñaste que era una leona, pero sobre todo me dijiste cómo rugir y cuándo rugir. Me enseñaste que la vista no sirve sin visión, que el amor es un pacto y es una decisión. Me enseñaste que la receta de la vida lleva muchas cosas, pero sobre todo lleva carácter. Me enseñaste a convertir una casa en un hogar. Me enseñaste a perdonar lo inimaginable y que perdonar es vivir libre. Me enseñaste a decir gracias, porque hoy te digo gracias, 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 mamá, gracias.